kampuang ataupun nan barado di rantau, indak bainggo jo basiah, indak bainggo jo babateh, di lingkuang sambah kasadolah. Sabagai janji kami dari grup Saluang Rabab Pitunang akan mambagi THR kapado dunsanak nan basamo. Sabagaimano nan lah kami janjikan untuak ma-like, subscribe, dan komen. Nah, kecek urang bagi nan alah barasaki, yo, alhamdulillah. Bagi nan alun barasaki atau undiannyo indak tacabuik, yo basaba dulu. Mungkin episode nan akan datang, mudah-mudahan namo dunsanak nan indak tacabuik bisa tacabuik. Ado tahap duonyo, yo tu, Mas? Ya. Mudah-mudahan. Tahap duo, tahap tigo, tahap ampek. Ado tahap duo, ado tahap tigo, ado tahap ampek. Kalau kini mungkin dapek tigo urang, mungkin tahap duo bisa jadi 10 urang. Tapi jan lupo kana-kana itu sanak. Kana-kana acok-acok subscribe. Singgah di channel, bantu share. Share. Sebab kalau di komputer mungkin akan nampak. Jadi iko bukan kaleng-kaleng namanya, bukan bohong-bohongan istilahnya. Janji memang akan ditapeki, pintak buliah, kandak balaku. Mungkin ado babarapo urang namo akan kalua. 10 urang yang mangkomen atau 10 komennyo, itu akan dapek duo nomor undian. Namonyo duo. Semisal, misalnyo, Marni Yulis. Marni Yulis. Banyak komennyo. Kalau baliau mangomen 10, namonyo akan masuak duo. Ha. Atau misalnyo Hasanur Rafli, kalau baliau komen 10, namonyo duo dibuek. Beko akan kami kocok dan kami undi. Di siko akan dicaliak di komputer, siapo nan paliang banyak komen. Nah, jadi kalau cuman komennyo limo, itu ciek nomor undiannyo. Nah, ciek namonyo masuak ka dalam. Nah, itulah dunsanak. Jan lupo untuak ma-share-nyo. Nah, setelah di-subscribe, di-komen. Mudah-mudahan kalau kini dunsanak indak mandapek, mudah-mudahan tahap duo dapek. Sebab tahap duo kami janji akan 10 urang akan kami bari lai. Mudah-mudahan dunsanak nan di rumah atau nan sadang di lua kini ko manonton channel ko, dan kami akan manepati janji, yaitu mambagi pulsa untuak tigo urang pemenang, berarti 150.000. Bagi tigo. Bagi tigo lah tu. Berarti surang urang dapek 50.000, begitu, Mas? Ya, ya. Dapek 50.000. Di siko akan kami caliak siapo-siapo yang ka mandapek. Jadi jan lupo bisuak ko, mudah-mudahan dunsanak nan indak mandapek kini basaba. Mudahan bisuak dapek. Dengan caro yo komen banyak-banyak, sebanyak-banyaknyo. Like sebanyak-banyaknyo. Like sebanyak-banyaknyo. Kalau bisa di-share. Beko nampak di kami tu. Ya, untuk membantu perkembangan channel gitu. Wah. Minangkabau maimbau. Ya. Mulai apa dah? Kito mulai aja, Mas. Ya, mulai. Ayo mainkan. Mulai apa, mendata ko yang komen-komen ko. Nah, cubo kito data. Yang pertamo, Nah, Cendra, itu cendra karena admin ndak ikut doh. Ah, ambo cendra karena ambo bana ya tu ndak dapek ambo doh. Angus. Ah, yang kaduo. Ih, hadiah. Kaduo, Sawaludin. Ya. Sawaludin Bakar. Sawaludin Bakar. Sawaludin Bakar. Ah. Sawaludin Bakar, bara buahnyo mangomen ko, Mas? Nampak ciek lu baru. Oh, ciek baru. Ah. Sawaludin lagi. Sawaludin lagi. Barati lah duo Sawaludin Bakar komen. Kalau labiah dari limo, duo nomor dimasuakkan undi ko, Mas. Ya. Ah. Hasanur, 2005. Hasanur, 2005. Kalau bisa divideokan juo ko yang ko, Mas, jadi apo, wak, kan? Iya, iya. Ini hari kampret, kok. Hari kampret. Hari kampret ado duo. Hari kampret, duo buah komen baliau, tapi namo tetap masuak. Berarti kalau duo buah pangomen, cuman ciek namonyo diundi. Ah. Gusrinaldi. Gusrinaldi. Ah, baliau mangomen. Satu, duo, tigo. Tigo. Duo, duo. Satu. Ampek. Gusrinaldi ampek komen baliau. Limo nah, Mas. Oh iya, ini limo. Ah, limo. Itu bawah masuak. Iya. Ah, caliak dulu. Masih ado naiknyo. Ah, anam. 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 Berarti kalau anam bara tu, Mas? Ciek aja. Ah, Gusrinaldi anam komen baliau. Ah, berarti cuman dapek ciek nomor. Ah, berarti ciek nomor dimasuakkan ke undian. Kalau labiah dari 10 urang, kito agiah duo namo baliau dimasuakkan ke dalam undian. Oh, Jafri Wandi. Jafri Wandi. Ah, Jafri Wandi. Baliau mangomen, "Di ma lokasinyo ko, Bos?" Jafri Wandi, ciek. Duo. Duo, ya. Mata Sumbar. Mata Sumbar. Nah, ado yang punyo akun Mata Sumbar. Duo, Mas. Ciek video. Ini balasan. Balasan. Nah, nan ka Marni Yulis. Marni Yulis. Kalau Marni Yulis ko, satu, duo, tigo, ampek. Ya, masih ado mah. Banyak ya. Ini yang video lainnya banyak. Enam. Masih banyak, Mas. Kena ini tadi. Nah, laruik paratian mandanga dunsanak ambo basaluang. Salapan itu, kan. Marni Yulis, nampaknyo paling banyak. Lah 13. Kami tuang di sana. Seharusnyo wak caliak ni ko dah, Mas, ya. 14. 14, Mas. Marni Yulis, yang punyo akun Marni Yulis, mengomen 14. Jadi baliau mandapek nomor undian 2. Yang ke Suci Cantika. Satu, dua, tiga. Lai ado 10 lo. Suci. Sambayang di ateh tu kan. Suci Cantika 10. Jadi, dapek undian baliau duo lo. Oh, Hasan Nur. Hasan Nur. Hasan Nur Rafli. Hasan Nur. Hasan Nur 2005. Hasan Nur 2005. Lah dua komen. Dua komen. Jus, apa, Jusmita. Jusmita Ita. Jusmita Ita, lai mangomen pulo. Duo. Tigo. Tigo. Baliau mangomen tigo, yo, sanak. Ini bahan ni, lain suaian. Termasuk. Kalau lain suaian, silakan. Masuk. Nah, ini yang badenang, ini. Masuk ni lah. Nah. Tanjuang Koga. Tanjuang Koga. Satu, dua. Tanjuang Koga. Cuma dua komen beliau. Romi Saputra. Romi Saputra. Ndak, nanti ini saya tempel di apa bisa. Tempel aja ya. Jadi aja. Udah yang nampak ya. Bakso remaja. Bakso remaja. Ramas? Oh, bakso remaja cuma ciek komen beliau. Hendri Koto. Henry Koto. Ciek ya. Herizal 68. Herizal 68. Duo. Marni Yulis, atau ulang baliak, Mas? Iya. Lah dapek tu. Banyak. Mahdizar Edi. Duo. Nah, jadi dunsanak pandanga kasadolahnyo, kok janji mungkin kami tapati, ikara mungkin kami taguahi. Karano lah kami janjikan, kolah namo-namonyo, namo-namo dunsanak nan alah mangomen. Iko kami buekkan kasadolahnyo. Itu akan kami undi. Beko memang diundi, sia yang kalua akan kami bacoan. Hasanur. Duo mah, tambah limo mah. Itu teman, Hasanur. Hasanur. Tambah. Amelia aja. Amelia aja. Ciek, satu, duo, tigo, tigo. Saluang Klasik, Sabana Padiah. Anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. Amelia aja. Nan punyo akun Amelia aja, 10 buah komen baliau. Berarti dapek duo namo nan akan kami kocok. Putri Minang. Putri Minang lai sato mangomen. Tapi nampak ciek baru. Duo, duo. Duo, duo buah. Bobi Hermanto. Lai ado rababnyo yang lain ko, tolong di-upload admin. Keluarga Asila. Bobi lah duo. Mamintak dendang Ratok Lubuak Sawo baliau. Alah, lah dibuek. Alah, lah dibuek, dangakanlah dek Bobi Hermanto. Agus Marwendi. Agus Marwendi, baliau juo mangomen. Musik Minang memang beragam bunyi, tapi asik dan enak hatiku. Sukses selalu. Lepas duo ya, ini dari Eko. Kia Farhan. Kia Farhan. Kia Farhan. Uci lagi. Lah duo. Lah pasti duo. Marni Yulis tu alah, lah dapek duo. Marni Yulis lah banyak. Berarti baliau memang duo namo baliau dimasukkan. Itu tambahlah Marni Yulis tu, kan. Marni Yulis tu. Asmoni. Asmoni. Asmoni satu. Manulis tambah. Bobi batambah lo tu. Bobi lah tigo komennyo. Tadi tigo kan? Tambah ciek. Jadi empat komen. Jadi, dunsanak, iko kami memang kami caliak yang paling banyak komennyo, bukan rekayasa. Iko memang, baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Kok saketek dibari bacacah, kok banyak kito bari baumpuak namonyo. Ati tukang samo kito cacah, ati gajah samo kito lapa. Kok saketek, tantu saketek surang, dunsanak. Jadi, sabagai janji kami untuak maundi nomor undian sabagai THR lah namonyo, nan alah kami janjikan kapado dunsanak. Kini akan kami undi namo-namo dunsanak. Pokoknyo namo. Tadi lah kami sabuikkan namo-namonyo. Ado yang mangomen lebih dari 10. Jadi di siko kami minilainyo, dunsanak, komen ko yang kami nilai dan kami beri peringkat adolah komen semenjak video kami beredar yang kami kaluakan di waktu hari Lebaran, bagi-bagi THR. Jadi, bukan dihitung sajak dari video-video sebelumnyo, indak, sanak. Tapi, semenjak video ko bagi-bagi THR tu beredar, kalua, di situ kami menilainyo. Siko ado tigo urang nan alah mandapek duo namonyo di dalam. Nan partamo Marni Yulis, nan kaduo Hasanur Rafli, nah, nan katigo sia tadi? Suci. Suci. Nah, itu banyak komennyo tu. Jadi, kalau labiah komen ko dari 10, itu duo kami buek namo di dalam siko. Nah. Apo yang Aca, pakai Aca tadi, yo, duo lo namo. Ah, iyo, ado yang duo namo, ado yang labiah dari 10, duo kami buek. Tapi kalau komen kurang dari limo atau limo, cuma ciek namo kami masuakkan ka dalam ko. Ah, bela dunsanak. Jan lamo-lamo di aia kito namonyo. Kok ado nan marasaki, kami ucapkan selamat. Kapado nan alun barasaki, ayo basaba dulu yo, sanak. Mudah-mudahan bisuak atau di tahap duo mandapek. Sarupo pulo ko jo dana covid bantuaknyo, ado tahap partamo, ado tahap duo, ado tahap tigo. Kalau di kami mungkin akan sampai tahap limo, tahap anam. Tapi dibantu pulo bagi dunsanak untuk mangembangkan channel kami dengan caro subscribe, like, dan komen. Nah, mudah-mudahan bisuak tambah banyak. Mudah-mudahan kito bakecek urang ko dunsanak eh. Baraia sawah di ateh, saindak-indaknyo lambok nan di bawah. Kalau lah duduak pulo kami, mungkin akan kami bagi-bagi rasaki ko. Kok saketek dibari bacacah, kok banyak kito bari bumpuak. Saketek, saketek surang namonyo. Nah, baiklah, kini ko bukan rekayasa, dan kami akan melot, sarupo jo urang arisan kami goyang mulai ko, akan kami cabuik. Lalu sanak, kito mulai sajo, jan lamo-lamo di aia awak. Duduak surang kito tantu ka baabih ari. Duduak siang baabih ari, malam pun baabih ari. Jan kito balamo-lamo di aia, jan baabih ari raso. Ko, dapik-duk pulo jantuang ambo, raso-raso so ka kalua jo lo namo ambo. Beko jan, beko kecek sanak, iko rekayasa. Iko jo yang namo dikaluanyo, itu dak dapek awak lai. Baiklah, sanak. Tadi alah kami videokan sia namo-namo dunsanak nan lah ma-like, subscribe, dan komen. Tarimo kasih kapado dunsanak nan alah ma-like, komen, dan subscribe di channel YouTube kami, Minangkabau Mengimbau. Kini ko kito saatnyo babagi-bagi rasaki namonyo. Walaupun saketek, tantu ibaraikkan malangkah namonyo, tantu mangaji dari alih, kok mambilang dari aso kito namonyo. Ko anak ketek baru baraja malangkah. Baiklah, kami ansua-ansua, yo, Mas? Kito ansua sajo. Kito ansua. Nah, kito bukan rekayasa, dan akan kito cabuik namo sia rangan ko nan kalua. Nah, ambo mancabuik, Mas mambacoan, yo. Nah, tu. Nah, tolong bacokan, Mas. Hasanur. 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 Ah, sanak. Hasanur. Selamat kapado Hasanur, nan lah kalua nomor lotnyo. Mudah-mudahan walaupun saketek, ado manfaatnyo untuak mambali pulsa lah namonyo. Beko jan lupo, barang sia pun namonyo ko akan kami share di Facebook. Dan tolong kami minta nomor HP dunsanak kito yang tasabuik tadi, yang banamo Hasanur. Atau mungkin pulsa akan kami balikan. Beko pandai dunsanak lah. Kok ka dituka, beko jo paket data. Batua, Mas? Ya. Tapi ada ketentuannyo lo kan. Ada ketentuannyo. Awak minta lo bukti bahwa nyo tu ada, Ada komen. Ada, kalau ada komen, iyo, pasti lah nampak. Kalau like sama subscribe, awak ndak nampak. Ndak nampak, betul, Jadi minta bukti nanti di-screenshot di HP kan. Iya. Beko di-screenshot itu sanak, di-screenshot, dikirimkan kapado WA ambo, jadi juo, atau di Facebook, beko ambo buekkan di Facebook, beko kan bisa dikomen itu, dikirimkan ko bukti ambo. Baiklah, sanak pandanga kasadolahnyo, kito cabuik baliak, dek lah bagoncang. Nah, bakecek urang ko, piladang bali lah sanduak, dibali nak urang mudo-mudo. Ha, digoyang mangko dikaruak, dicaliak siapo kini nan barasaki, sia ko lah namonyo. Ambo tukang cabuik, Mas tukang sabuik anak. Ko lah ambo cabuik. Nah. Oh, ko yang banyak komen ya, barasaki lo. Barasakinyo, sia namo, Mas? Marni Yulis. Marni Yulis, alhamdulillah. Marni Yulis. Jadi Marni Yulis mandapek pulsa 50.000. Kebetulan baliau yang barasaki. Banyak lo komen. Banyak komen baliau. Bisuak tambah banyak lai komen. Mudah-mudahan dihitung pulo baliak. Sia nan paliang banyak komen. Pokoknyo asa labiah dari 10, duo nomor dimasuakkan. Kalau ado 20, kami agiah ampek, ya Mas, ya? Iya. Kalau ado 30, kami tambah lo nomor. Mudah-mudahan tambah banyak nomor masuak ka dalam lot ko, tambah banyak yang harapan awak dunsanak mandapek rasaki pulsa. Nah, bisuak ko masih ado tahap duo. Jan lupo lai dunsanak. Beko caliakkan bukti like-nyo, caliakkan bukti kalau like kan lah nampak dah, Mas, yo. Subscribe lah. Subscribe-nyo lai. Tolong fotokan, screenshot, kirimkan ka Facebook ambo. Nah, kini goyang baliak, Mas, yo. Nah. Nah, Mas, Mas tukang apo? Tukang sabuikan, ambo tukang cabuik. Nah. Endrizal 68. Endrizal 68. Selamat untuk tiga orang. Selamat untuk tiga orang pemenang nan lah barasaki. Nan partamo sakali tadi Hasan Nur. Nomor duo Marni Yulis. Nomor tigo Hendrizal 68. Mudah-mudahan salamat kapado dunsanak nan lah mandapek pemenang nomor undian ko. Salamat dan mudah-mudahan bisa dibalikan ka pulsa. Atau beko dituka dari pulsa, dituka ka paket, kan lah bisa dunsanak tanyo. Jadi itulah. Ditunggu, dunsanak pandanga, babak, ditunggu selanjutnya. Tunggu babak selanjutnyo. Tolong dibantu. Tolong dibantu. Share di Facebook video-video kita. Video kita Minangkabau Maimbau. Channel ko barisi tentang seni kebudayaan Minang. Kebudayaan dan tradisi Minang. Bisa sajo itu pasambahan, bisa sajo silek, silek, bisa sajo randai, bisa juo pidato kematian, sambah kematian. Itu akan kami upload taruih supayo awak ndak lupo jo kampuang nan halaman. Bakecek papatah urang tuo-tuo kito, walaupun dunsanak jauah di rantau, di Malaysia, atau dunsanak nan ado di Jakarta. Jakarta, Pekanbaru, bakecek urang tuo-tuo kito, satinggi-tinggi tabang bangau, suruiknyo ka kubangan juo. Sajauah-jauah kito marantau, kampuang halaman dikana juo. Baitulah awak ko, bakecek urang ko. Ujan paneh indak ditumang dunsanak, dek ulah mancarikan iduik di rantau urang. Kini ko kapado dunsanak kami nan jauah di rantau, mudah-mudahan berbadan sehat. Iyo, betul, Mas? Ya, amin. Berbadan sehat, dapek juo paket, buka channel YouTube kami. Iyolah, dunsanak sadolahnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.